بسم الله الرحمن الرحيم. Dzina la Mulungu wa chifundo chambiri wa chisoni. قد أفلح المؤمنون. Ndithu apambana okhulupirira mwa Mulungu ndi atumiki ake. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Amene amakhudzumuka pa mapemphero awo poyipereka mitima yawo kwa Mulungu modzichepetsa. والذين هم عن اللغو معرضون. Ndi omwe amapewa zinthu zopanda pake zachabe. والذين هم للزكاة فاعلون. Ndi omwe amakwaniritsa nsanamiro ya chopereka zakati. والذين هم لفروجهم حافظون. Ndi omwe amasunga umaliseche wawo. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Kupatula kwa akazi awo ndi adzakazi omwe manja awo akumanja apeza. Choncho iwo pakukumana ndi amenewo sali wodzudzulidwa. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Koma omwe angafune zosemphana ndi izi kulumikizana ndi mkazi posiya njira ziwirizi, iwowo ndi woopsyola malire a Mulungu. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Ndi amene amasunga malonjezo awo ndi zomwe akhulupirika nazo. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Ndi omwe akusunga mapemphero awo popemphera mu nthawi zake ndi kutsata malamulo ake uku ali wodzichepetsa. أولئك هم الوارثون. Iwo ndi olandira zabwino tsiku la kiyama. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Amene adzalandira munda wa mtendere wotchedwa Firdausi, munda wa pamwamba kwambiri, mmenemo iwo adzakhala muyaya. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Ndipo ndithu tidamulenga munthu kuchokera ku dongo labwino. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Kenako tidalenga ana ake ndi dontho la madzi a mbewu ya munthu lomwe lidayikidwa pamalo osungidwa. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Kenako tidalisintha dontholo kukhala magazi owundana, ndipo kenako magaziwo tidawasintha kukhala mnofu, ndipo kenako mnofu tidawusintha kukhala mafupa, ndipo mafupawo tidawaveka minofu, kenako tidamusintha kukhala cholengedwa china. Choncho watukuka Mulungu wabwino polenga. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Kenako ndithu inu pambuyo pa zimenezo mudzamwalira. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Ndithu inu kenako mudzaukitsidwa pa tsiku la kiyama. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. Ndipo ndithu tapanga njira mitambo zisanu ndi ziwiri pamwamba pano, ndipo ndithu ife sitisiya kulabadira zolengedwa. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. Ndipo tatsitsa madzi mwa muyeso kuchokera kumwamba ndi kuwakhazikitsa mnthaka, ndipo ndithu ife ndi wokhoza kuwachotsa kuti musathandizike nawo, koma sitidachite zimenezo chifukwa chokuchitirani chifundo. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل
وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. Ndi madzi amenewo tidakupangirani minda yakanjedza ndi mpesa, m'menemo inu muli nazo zipatso zambiri ndipo mwa zimenezo mumadya. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. Ndipo adakupangirani mtengo womera pa phiri la Sinai omwe umatulutsa mafuta, ndipo ndiwo kwa amene amadya. Mtengo wake ndi nzitona. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. Ndipo ndithu nziweto muli lingaliro kwa inu, timakumwetsani zomwe zili m'mimba mwake, ndipo nzimenezo mukupeza zothandiza zambiri, ndipo zina mwa izo mumadya. وعليها وعلى الفلك تحملون. Ndipo pansana pa izo ndi pamwamba pa zombo mumanyamulidwa. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Ndipo ndithu tidamtuma Nuhu kwa anthu ake, ndipo adati, inu anthu anga, mpembedzeni Mulungu. Mulibe mulungu wina woti nkumpembedza kupatula iye. Kodi simuopa chilango chake? فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Akuluakulu mwa anthu ake amene sadakhulupirira adati, uyu sali kanthu koma ndi munthu ngati inu, akufuna kuti adzipezere ubwino pa inu, ndipo Mulungu akadafuna kukuphunzitsani akadatuma angelo. Zoterezi sitidamvepo ku makolo athu akale. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. Uyu sali kanthu koma ndi munthu wamisala, choncho muyembekezereni mpaka nthawi yofera. قال رب انصرني بما كذبون. Nuhu adati, mbuye wanga ndipulumutseni pakuti anditsutsa. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفاردت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Choncho tidamuvumbulutsira mawu akuti, panga chombo moyang'aniridwa ndi kudziwitsidwa ndi ife, ndipo lamulo lathu likadza ndi kufwamphuka madzi mu uvuni, lowetsa mkati mwake mwa chombocho chilichonse ziwiriziwiri, chachimuna ndi chachikazi ndi banja lako, kupatula yemwe liwu latsogola pa iye kuti awonongeke mwa iwo. Ndipo usandilankhule za zomwe adzichitira okha zoyipa, ndithu iwo amizidwa m'madzi. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. Ndipo ukakhazikika mchombocho iwe ndi amene uli nawo, nenani, tikuthokoza Mulungu amene watipulumutsa ku anthu osalungama. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Ndipo potsika nena, mbuye wanga, nditsitseni kutsitsa kwa madalitso, pakuti inu ndinu wotsitsa bwino kwambiri kuposa wotsitsa. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. Ndithu nzimenezi muli zisonyezo,
ndithu ife tili ndi udindo wowayesa ndi mayeso osiyanasiyana. thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, kenako tidabweretsa m'bado wina pambuyo pawo omwe ndi Adi. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. ndipo tidatuma kwa iwo mneneri Hudu wochokera mwa iwo, yemwe ankati, pembedzani Mulungu, mulibe mulungu wina kupatula iye, kodi simuopa? وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. ndipo akuluakulu amwa anthu ake amene adali osakhulupirira ndi kutsutsa za kukumana ndi tsiku la chimaliziro omwe tidawapatsa kulemera pa moyo wa pa dziko, adati, uyu sali kanthu koma ndi munthu monga inu, amadya zimene inu mumadya ndi kumwa zomwe inu mumamwa. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. koma ngati mumvera munthu wonga inu, ndiye kuti mukhala otayika, oluza. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. kodi akukulonjezani kuti mukadzafa ndi kusanduka dothi ndi mafupa mudzaukitsidwanso m'manda? هيهات هيهات لما توعدون. sizingachitike zimene mukulonjezedwazi. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. palibe moyo wina koma moyo wathu wa pa dzikowu basi, tikufa ndiponso kukhala ndi moyo, ndiponso tidzaukitsidwa m'manda. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. uyu sali kanthu amene akudzitcha kuti ndi mtumiki, koma ndi munthu basi, akupekera Mulungu bodza, ndipo ife sitinkhulupirira. قال رب انصرني بما كذبون. mtumikiyo adati, mbuye wanga, ndipulumutseni pakuti anditsutsa. قال عما قليل ليصبحن نادمين. Mulungu adati, posachedwapa akhala odandaula. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. choncho mkuwo wa chilango choonadi udawawononga, ndipo tidawachita ngati zinyalala zongotengedwa ndi madzi. choncho kuwonongeka kudatsimikizika pa anthu osalungama. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ndipo titatero tidalenga mibado ina pambuyo pawo. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. palibe mtundu ungafulumizitse kapena kuyichedwetsa nthawi yake yofera. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. kenaka tidatuma atumiki athu motsatizana, wina pambuyo panzake, ndipo m'bado uliwonse pamene adawufikira mtumiki wake udamtsutsa, ndipo tidawawononga motsatana, ndipo tidawachita kukhala nkhani za anthu, ndipo kuwonongeka kudatsimikizika pa anthu osakhulupirira. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Zitatero tidatuma Mose ndi m'bale wake Aaron pamodzi ndi zozizwitsa zathu ndi umboni woonekera poyera. Ila Fir'auna wa malaihi fastakbaru wa kanu qauman 'alin. Kwa Farao ndi nduna zake, koma onse adadzitukumula ndipo adali anthu odzikweza. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. Ndipo adati, tikhulupirira anthu awiri onga ife, omwe mtundu wawo ndi akapolo athu. فكذبوهما فكانوا من المهلكين. Choncho adawatsutsa onse awiri ndipo adali mgulu la owonongedwa. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. Ndipo ndithu Mose tidampatsa buku kuti iwo awongoke. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. Ndipo tidanchita mwana wa Mariya ndi mayi wake kukhala chisonyezo choonetsa kukhoza kwathu. Ndipo tidawapatsa malo othawirapo pa chikweza chokhazikika pomwenso padali akasupe. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. Inu atumiki, idyani zakudya zabwino ndipo chitani zabwino, ndithu ine ndi wodziwa zonse zimene muchita. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. Tidawuza mibado yawo, ndithu mpingo wanuwu ndi mpingo umodzi, ndipo ine ndine mbuye wanu, choncho ndiwopeni. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. Koma adadula chinthu chawochi chipembedzo chawo pakati pawo m'mipatuko. Gulu lililonse limasangalalira chimene lili nacho. فذرهم في غمرتهم حتى حين. Choncho asiye mu umbuli wawo kufikira nthawi yakufa kwawo. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين. Kodi akuganiza kuti tikamawapatsa chuma ndi ana? نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. Tikuwafulumizitsira zabwino, si choncho koma iwo sakuzindikira. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. Ndithu amene amakhala amantha chifukwa choopa mbuye wawo ndi mmene mathero awo adzakhalire. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. Ndi omwe amakhulupirira aya za mbuye wawo. والذين هم بربهم لا يشركون. Ndi omwenso saphatikiza mbuye wawo ndi mafano. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Ndi omwenso amapereka zakati ndi sadaka kuchokera mchuma chimene apatsidwa, uku mitima yawo ili yoopa kuti adzabwerera kwa mbuye wawo. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Amenewa ndi amene akuchita changu pa zinthu zabwino, ndipo iwo akutsogolera ena pa zimenezo. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. Ndipo sitikakamiza munthu koma chimene angathe kuchichita, ndipo tili naye kaundula wosunga chilichonse yemwe adzayankhula choonadi ndipo iwo sadzaponderezedwa. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. Koma mitima yawo ili nkusalabadira mwichi,
ndipo iwo ali ndi ntchito zimene akuchita osati izi. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. kufikira tikadzawayika mchilango amene ali wopeza bwino, pompo adzakuwa ndi kupempha chipulumutso. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. kudzanenedwa kwa iwo, musalire lero ndi kupempha chipulumutso, ndithu inu simupulumutsidwa ndi ife. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. ndipo aya zanga zinkawerengedwa kwa inu, koma munkazibwezera kumbuyo ndi zidendene zanu. مستكبرين به سامرا تهجرون. uku mukudzikweza nkumakambirana usiku za chabechabe zoyinyoza Qur'an. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. kodi sadaliganizire liwu ili limene wadza nalo mtumiki, kapena zawadzera zomwe sizidawadzerepo makolo awo akale? أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. kodi kapena sadandziwe mtumiki wawoyu makhalidwe ake, kotero kuti iwo akumkana? أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. kapena akunena kuti ngwamisala, koma wawadzera ndi choonadi, ndipo ambiri a iwo amachida choonadi. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. ndipo choonadi chikadatsatira zofuna zawo, ndiye kuti thambo ndi nthaka ndi zammenemo zikadawonongeka, koma tawabweretsera chikumbutso chawo, koma iwo akuchipewa chikumbutso chawocho. أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. kodi kapena ukuwapempha malipiro nchifukwa chake akuchikana chipembedzochi? Koma malipiro a Mbuye wako ndiwo abwino, iye ndi wopereka wabwino kuposa wopereka. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. ndipo ndithu iwe ukuwayitanira ku njira yolunjika, supempha malipiro kwa iwo pakuyitanako. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون. ndipo ndithu amene sakhulupirira tsiku la chimaliziro ali kutali ndi njira ya choonadi. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضد للجوا في طغيانهم يعمهون. ndipo tikadawachitira chifundo ndi kuwachotsera masautso omwe ali nawo, ndithu akadapitiriza kuyumbayumba nkuchita kwawo zoyipa. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. ndipo ndithu tidawalanga ndi chilango chaukali, koma sadacheukire kwa Mbuye wawo ndi kudzichepetsa. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. kufikira pamene tidawatsekulira khomo la chilango chaukali, pamenepo ndipo adataya mtima. فهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. ndipo iye ndiye mwe adakupangirani makutu, maso ndi moyo, nzochepa zimene mukuthokoza. فهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. iyenso ndiye mwe wakufalitsani pa dziko,
kenako mudzasonkhanitsidwa kwa iye. فهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. Ndipo iye ndiyemwe amapatsa moyo ndi imfa, ndipo kusinthana kwa usiku ndi usana nkwake, kodi simuzindikira? بل قالوا مثل ما قال الأولون. Koma akunena monga anthu oyamba adanenera. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. Akunena, kodi tikadzafa ndi kukhala dothi ndi mafupa tidzaukitsidwanso? لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. Ndithudi ife ndi makolo athu kale tidalonjezedwa zimenezi, izi si kanthu koma nkhambakamwa za anthu akale. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. Nena, kodi nthaka njayani ndi zomwe zili mmenemo ngati inu mukudziwa kanthu? سيقولون لله قل أفلا تذكرون. Adzanena kuti nza Mulungu. Nena, nanga bwanji simukumkumbukira kuti iye ngokhoza chilichonse? قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. Nena, kodi ndani mbuye wa thambo zisanu ndi ziwiri ndi mbuye wa mpando waukulu? سيقولون لله قل أفلا تتقون. Anena kuti nza Mulungu. Nena, nanga bwanji simukumuopa? قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. Nena, kodi ndani yemwe m'manja mwake muli mphamvu yolamulira chinthu chilichonse ndipo iye amateteza zonse ndipo palibe chimene chingatetezedwe ku chilango chake, ngati inu mukudziwa? سيقولون لله قل فأنا تسحرون. Anena kuti ndi Mulungu. Nena, nanga mukulodzedwa bwanji ndi Satana? بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. Koma tawabweretsera choonadi, ndithu iwo ngabodza potsutsana ndi choonadicho. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. Mulungu sadadzipangire mwana, ndipo palibe pamodzi ndi iye Mulungu wina. Ngati zikadakhala choncho, ndiye kuti Mulungu aliyense akadatenga zimene adalenga, ndipo milungu ina ikadayipambana milungu inzawo polimbanirana ufumu. Mulungu wapatukana nazo kwambiri zimene akusimbazo. Alimul ghaibi wash-shahadati fata'ala amma yushrikun. Wodziwa za nseri ndi zapoyera, watukuka kuzimene akumphatikizana nazozo. Qul rabbi imma turiyanni ma yu'aduna rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin. Nena, Mbuye wanga, ngati mungandionetse zomwe akulonjezedwa ndikadali ndi moyo, Mbuye wanga, musandikhazike m'gulu la anthu osalungama. Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Ndipo ndithu ife ndi okhoza kukuonetsa chilango chimene tikuwalonjeza. Idfa' billati hiya ahsanu as-sayyi'ah nahnu a'lamu bima yasifun. Chotsa zoyipa zimene akukuchitira powabwezera zabwino, ife tikudziwa zimene akunena. Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin. Ndipo nena, Mbuye wanga, ndikudzichinjiriza ndi inu ku manong'onong'o a Satana. Wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun.
ndiponso ndikudzichinjiriza ndi inu mbuye wanga kuti asandidzere. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. kufikira mmodzi wawo ikamdzera imfa amanena, mbuye wanga ndibwezereni ku moyo wa pa dziko. لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. kuti ndikachite zabwino pa zimene ndidasiya. Angelo amayankha kuti iyayi, ndithu awa ndi mawu basi amene iye akulankhula imfa ikamfika. Ndipo patsogolo pawo pali chiyembekezo, moyo wa masautso kwa oyipa ndi wamtendere kwa abwino kufikira tsiku limene adzaukitsidwa. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. choncho lipenga likadzayimbidwa sipadzakhala chibale pakati pawo tsiku limenelo ndipo sadzafunsana. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. tsono omwe mulingo wa zochita zawo zabwino udzalemere, iwowo ndiwo wopambana. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. ndipo omwe miyeso yawo ya zochita zabwino idzatsike, iwowo ndi omwe adaziluzitsa okha, adzakhala ku jahannama muyaya. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. moto ukawawula nkhope zawo ndipo adzakhala mmenemo uku akukukuta mano. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. adzawuzidwa, kodi aya zanga sizidali kuwerengedwa kwa inu ndipo inu munkazitsutsa. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. adzati, mbuye wathu, zoyipa zathu zidatigonjetsa, choncho tidali anthu osochera. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. mbuye wathu, titulutseni umu mmoto ndi kutibwezera ku dziko lapansi kuti tikachite ntchito yabwino. Ngati titabwerezanso kuchita zoyipa, ndiye kuti tidzakhaladi oyipa odziwononga tokha. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. Mulungu adzati, khalani chete mmenemo monyozeka ndipo musandilankhule. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ndithu mwa akapolo anga lidalipo gulu lomwe linkanena, mbuye wathu takhulupirira, choncho tikhululukireni ndi kutichitira chifundo, ndipo inu ngabwino kwambiri kuposa ena onse ochita chifundo. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. koma inu mudawachita chipongwe kufikira adakuyiwalitsani kundikumbuka, uku muli kwaseka. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. ndithu ine lero ndawalipira munda wamtendere chifukwa cha kupirira kwawo, ndithu iwo ndiwo wopambana. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. adzanena, kodi mudakhala nthawi yotani pa dziko pa chiwerengero cha zaka? قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. adzayankha, tidakhala tsiku limodzi kapena gawo la tsiku. adzatero poyerekeza ndi kutalika kwa moyo wa masautso ku moto.
afunse owerengera. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. Adzanena, inu simudakhale ku dzikoko koma pang'ono basi, mukadakhala mukudziwa chilango chomwe chakufikanichi sibwenzi mukuchita zoyipa. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Kodi mumaganiza kuti tidakulengani chabe ndi kuti simudzabwezedwa kwa ife? فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Watukuka Mulungu mfumu ya choonadi, palibe wampembedza mwa choonadi koma iye, Bwana wa mpando wolemekezeka kwambiri. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. Ndipo amene apembedza mulungu wina pomphatikiza ndi Mulungu weniweni, chikhalirecho iye alibe umboni pa zimenezo, basi chiwerengero chake chili kwa mbuye wake, ndithu wosakhulupirira sangapambane. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Choncho nena, mbuye wanga ndikhululukireni ndi kundichitira chifundo, inu ngabwino kuposa chifundo.